if yuh nuh like weh mi gi yuh back, cause. Yeah. Could yuh go and allow mi, man? Mi want money. Mi not giving yuh it. Why? Cause yuh nah gi mi no front. Dat mi a tell yuh, no worry. But mi nuh haffi gi yuh mi. Bumbo nah. So gi mi it now in front of everybody, mek mi see. Yuh have right. But yuh coulda have right. Show mi, show mi in front of everybody. Gi mi money. But yuh coulda have right. So yuh nah gi mi. And yuh nah gi mi front. Smell front. One, two, three, four, five. No, man. See di camera, back water, see di seh, "No, yuh bad." See di pussy. Calypso, yuh haffi gi mi front and then mi gi her 5 inch. 5 inch. What yuh mean? For front? What yuh mean? Yuh haffi gi mi. So yuh can't just gi mi di 5 bills just so? No, yuh haffi gi mi front first. Yuh haffi gi mi front first and then yuh get money. A nuh so it work, Ziddy. Yuh supposed to just gi mi money. No. Mi a fiancé, memba? Fiancé? When since mi and yuh a fiancé, a weh di rascal? Memba yuh propose to mi? Mi propose to yuh?